La culpa no te persigue, vive dentro de ti, disfrazada de tu propia voz. La sanación espiritual de la culpa. La culpa es una de las heridas emocionales más silenciosas y más corrosivas que existen. No se muestra abiertamente. No grita. No golpea. La culpa aparece como un peso interno, como un eco que se repite en la mente. No debería haber hecho eso. No soy suficiente. Lastimé, fallé, no merezco. Y aunque muchas veces lo ocultamos, ese eco se convierte en una fuerza que moldea la forma en que caminamos por la vida. Pero la culpa no surge de la maldad humana. Surge de la conciencia, de la sensibilidad, de la capacidad de vernos a nosotros mismos desde fuera y reconocer que en algún punto actuamos desde miedo, ignorancia, heridas o inconsciencia. La culpa es el recuerdo de un momento donde no fuimos la mejor versión de quienes queríamos ser. El problema es que la mente transforma ese recuerdo en condena, en una sentencia interna que no prescribe, incluso cuando ya entendimos, ya crecimos, ya cambiamos. Mucha gente vive cargando conscientemente o inconscientemente un peso que no le pertenece. Una autoacusación permanente. Un juicio que nunca termina. Y mientras ese juicio interno siga vivo, la sanación espiritual nunca podrá completarse, porque el alma no puede expandirse cuando hay autopunición. La culpa tiene un origen profundo. Nace cuando el ego se confronta con la luz de la conciencia. Cuando de repente vemos con claridad una acción que cometimos desde oscuridad. Pero la culpa, vista desde un nivel espiritual, es solo una señal. No es un castigo. No es un destino. No es una verdad eterna. Es un puente entre lo que fuimos y lo que podemos ser. Sanar la culpa no significa justificar lo que hicimos. Tampoco borrarlo. Significa entenderlo. Integrarlo. Significa mirar a la versión que actuó de esa forma y reconocerla como parte humana, vulnerable, perdida o herida. Una parte que hizo lo mejor que pudo con el nivel de conciencia que tenía en ese momento. La sanación comienza cuando podemos decir, sí, fui yo, pero ya no soy esa versión. Ahí ocurre la alquimia. La culpa deja de ser un látigo y se convierte en un maestro. Nos permite ver dónde actuamos desde miedo, donde nos traicionamos, donde tratamos mal a otros porque no sabíamos tratarnos bien a nosotros mismos. Esa comprensión abre espacio para la compasión, y la compasión no es indulgencia, es conciencia en movimiento. Esa culpa tampoco es tuya, y también debe ser liberada. La sanación espiritual de la culpa ocurre cuando empiezas a verte con la misma compasión con la que ves a un niño. Cuando entiendes que cada error, cada caída, cada sombra surgió porque había algo que aún necesitaba luz. Porque estabas aprendiendo a amar, a vivir, a sentir, a ser. Perdonarte no borra el pasado. Te libera del pasado. Y esa liberación es lo que abre el nacimiento de una nueva identidad. Cuando la culpa se sana, la energía que antes se usaba para castigarte empieza a fluir hacia el crecimiento. Aparece claridad. Aparece paz. Aparece una fuerza tranquila que no viene de la perfección, sino de la honestidad interna. Ya no caminas escondiendo tu sombra, caminas integrándola. La culpa fue solo una etapa en tu camino. Lo que viene después es libertad. La herida de la culpa. La culpa no aparece de golpe. No es un trueno que te despierta una noche. Es más sutil, más silenciosa, más íntima. Comienza como una sensación pequeña, casi imperceptible. Un nudo en el pecho. Una incomodidad al decir lo que piensas. Una duda sobre si mereces lo que deseas. Al principio no sabes qué es. Solo sabes que algo pesa. Que algo dentro de ti se estira demasiado para encajar en lugares donde nunca perteneció. Y esa presión, repetida durante años, termina transformándose en lo que hoy llamas culpa. Pero no es realmente culpa lo que sientes. Es la huella emocional de un niño que absorbió críticas, silencios, comparaciones o expectativas que no podía comprender. En algún momento de tu vida, tal vez muy temprano, alguien te transmitió la idea de que equivocarte era peligroso, que fallar te hacía menos digno, que sentir demasiado era un problema, que tu expresión natural era demasiado, muy intensa, muy sensible, muy poco.
Y ese mensaje no se quedó como un recuerdo. Se convirtió en una forma de verte a ti mismo. La culpa comenzó a formarse ahí. En cada momento en el que necesitaste amor y recibiste juicio. En cada ocasión en la que buscaste comprensión y encontraste exigencia. En cada experiencia donde pediste permiso para ser tú, y te lo negaron. Tu mente, muy joven, hizo la única conclusión que podía hacer. Soy yo. Yo debo ser el problema. Y esa conclusión se volvió una herida. Una herida que no sangra, que no grita, que no te detiene de vivir, pero te acompaña en silencio en cada decisión, en cada relación, en cada elección que tomas. La culpa, cuando nace así, crece como una sombra interna. No necesitas que nadie te castigue, porque ya aprendiste a castigarte solo, tan profundamente, que muchas veces lo haces sin darte cuenta. Te reprimes cuando quieres hablar, te disculpas por existir, te justificas por cada emoción, analizas cada decisión como si fueras un criminal en un juicio imaginario. Te vuelves hiperresponsable, cargando incluso lo que no te corresponde. Te adelantas a los reclamos, a las críticas, a las reacciones. Como si todo fuera tu responsabilidad, incluso la vida emocional de los demás. Esto es lo que la culpa hace cuando se vuelve identidad. Te entrena para hacerte pequeño. Y lo hace de una manera tan sofisticada que incluso llegas a pensar que te estás portando bien o haciendo lo correcto. Pero en realidad, te estás borrando un poco cada día. La culpa no se conforma con gobernar tus decisiones. También se instala en tus emociones más íntimas. Te hace sentir que no mereces descanso, que no puedes equivocarte, que tienes que estar siempre para los demás, que tu valor depende de lo que das, no de lo que eres. Y sin darte cuenta, empiezas a vivir bajo una regla no escrita. Si sufro lo suficiente, tal vez al fin seré digno. La herida se vuelve una forma de sobrevivir. Una forma de asegurarte que no perderás afecto. Una forma de mantenerte en control. Una forma de evitar conflictos. Una forma de sentir que tienes un propósito, aunque ese propósito sea castigarte. Pero lo más profundo es esto. Tu culpa no nació por lo que hiciste. Nació por lo que necesitabas. Tu necesidad de ser visto. Tu necesidad de ser aceptado. Tu necesidad de ser amado. Cuando esas necesidades no fueron atendidas, tu mente interpretó el vacío como evidencia de que el error eras tú. Ahí es donde la herida de la culpa se vuelve peligrosa, porque ya no se trata de acciones, se trata de identidad. Y cuando la culpa se vuelve identidad, la vida deja de sentirse como un camino y se vuelve un juicio interminable. Te cuestionas tus deseos, te cuestionas tus logros, te cuestionas incluso tus avances espirituales. Cada vez que algo te sale bien, una parte de ti susurra: no te emociones. No eres suficiente para sostener esto. Cuando dejas de juzgarte y empiezas a escucharte. Cuando reconoces que no fuiste culpable. Solo fuiste un niño tratando de entender un mundo demasiado complejo. Un niño que hizo lo que pudo con lo que tenía. Un niño que merecía amor incluso en sus errores. Ese niño sigue dentro. Y no necesita castigo. Necesita que regreses por él. Ahí comienza la sanación espiritual de la culpa. Cuando decides volver a ti, en lugar de seguir huyendo de tu sombra. La culpa es una emoción antigua. Un eco emocional que hemos cargado durante tanto tiempo que aprendimos a confundirlo con nuestra identidad. Pero a lo largo de este camino que recorrimos juntos en este vídeo, quizá ha empezado a revelarse algo esencial. La culpa no es tu esencia. No es tu destino. Y nunca fue tu voz verdadera. Es una sombra que nació de heridas que no fueron atendidas. De expectativas ajenas. De silencios que te obligaron a crecer demasiado rápido. De roles que asumiste sin comprenderlos. De amores condicionados que te enseñaron a creer que tenías que merecerlo todo. Y, aún así, sigues aquí, escuchándote, buscándote. La culpa ha sido un lenguaje emocional que aprendiste antes de tener palabras. Un mecanismo de supervivencia que funcionó en su momento, pero que ahora te limita, te encierra, te agota. Sin embargo, cuando la observas con conciencia,
Cuando la nombras, cuando la miras con la madurez que antes no tenías, algo empieza a aflojarse por dentro. Ese nudo que cargaste durante años empieza a disolverse, como si tu propia mirada interna fuera un bálsamo que derrite memorias congeladas. La culpa, cuando deja de ser inconsciente, se transforma en un mensaje. Te señala el lugar exacto donde dejaste de escucharte. El punto donde empezaste a sacrificarte por miedo, por amor mal interpretado, por un intento desesperado de ser suficiente. Pero ahora sabes algo que antes no sabías. No necesitas ser perfecto para ser digno. No necesitas cargar con todo para ser amado. No necesitas castigarte para crecer. La evolución espiritual auténtica no nace de la autocensura, sino de la comprensión profunda. No nace de la rigidez, sino de la apertura. No nace del miedo, sino de la honestidad interior. En este momento, mientras escuchas estas palabras, quizá puedas sentir que algo en ti se acomoda, como si una parte que vivía escondida empezara a respirar con mayor libertad. Es el ser que nace, la parte más profunda de ti que no depende de la aprobación, ni de la perfección, ni de la mirada ajena. El ser que existe incluso cuando lo olvidas. El ser que permanece incluso cuando te culpas. El ser que nunca te ha dejado. Porque detrás de la culpa, siempre hubo una verdad más grande. La verdad de que ya eres suficiente, simplemente porque existes. Cuando te reconcilias con esa idea, algo muy sutil ocurre dentro de tus emociones. Empiezas a permitirte sentir sin juzgar. Empiezas a permitirte fallar sin castigarte. Empiezas a escuchar tu sensibilidad sin miedo. Empiezas a ser humano nuevamente. Pero esta vez desde la conciencia, no desde la herida. La culpa pierde poder cuando dejas de obedecerla ciegamente. Cuando, en lugar de aceptarla como un veredicto, la escuchas como una señal. Cuando entiendes que su función no es reducirte, sino mostrarte las partes de ti que quedaron suspendidas en el tiempo. Los fragmentos de tu infancia, las emociones reprimidas, las decisiones que no entendiste, los momentos que no pudiste procesar. La sanación espiritual comienza ahí, en reconocer que lo que cargaste durante años no te define, que puedes ver tu pasado sin permitir que decida tu futuro, que puedes sentir culpa sin convertirla en destino, que puedes mirar hacia adentro sin miedo a lo que encontrarás. Y, en ese proceso, nacen dos fuerzas internas que son el inicio de todo camino consciente: la compasión y la responsabilidad verdadera. La compasión te dice: has hecho lo mejor que podías con las herramientas que tenías. La responsabilidad te dice: ahora puedes elegir diferente. Ambas juntas son más poderosas que cualquier culpa que hayas sentido, porque la culpa te paraliza, pero la responsabilidad te libera. La culpa te encierra, pero la compasión te abraza. La culpa te obliga a repetir, pero la conciencia te permite transformar. Y esa transformación no llega de golpe. No necesitas una epifanía. No necesitas eliminar la culpa. Solo necesitas verla, comprenderla, acompañarla y, poco a poco, dejar de alimentarla. Lo importante es que hoy, aquí, has dado un paso real. Un paso silencioso, interno, pero profundamente significativo. Has mirado dentro. Has escuchado lo que antes ignorabas. Has sentido lo que antes reprimías. Has reconocido la herida y el nacimiento que ocurre detrás de ella. Eso es crecimiento espiritual. Eso es madurez emocional. Eso es renacer. El ego, herido y temeroso, crea la culpa para no perder control. Pero el ser, cuando nace, no necesita controlar nada. Solo necesita expresarse. Ser honesto. Ser presente. Ser libre. Hoy no concluye tu proceso. Solo concluye este capítulo. Pero algo ya comenzó dentro de ti. Algo que seguirá creciendo en silencio. La certeza de que no estás roto. Solo estás volviendo a ti. Respira profundamente. Siente ese espacio interno que se ha abierto. Siente el alivio. Siente la claridad. Y permite que este momento sea un recordatorio constante. No cargas esta historia solo.
Y no estás destinado a repetirla para siempre. El nacimiento del ser ya ha empezado. Y tú eres su testigo. Tal vez, en el fondo, esa culpa solo estaba esperando ser escuchada. No para destruirte, sino para revelarte algo. Que has cambiado. Que ya no eres la misma persona que cometió ese error. Que ya no habitas los mismos miedos. Que ahora puedes elegir diferente. Si algo de todo esto resonó contigo, quiero que te permitas un pensamiento honesto. Tengo derecho a empezar de nuevo. No como afirmación vacía, no como autoengaño, sino como reconocimiento profundo de que el ser humano es un proceso, un camino en espiral, un viaje que se despliega capa por capa. La culpa se disuelve cuando dejas de lucharla y comienzas a comprenderla. Cuando descubres el mensaje oculto en su sombra. Cuando escuchas lo que vino a mostrarte sobre tu sensibilidad, tu responsabilidad, tu conciencia y tu capacidad de amar. Porque la culpa, cuando se sana, revela una verdad luminosa. Que en tu interior existe un nivel de conciencia capaz de asumir, reparar, transformar y elevarse. Y ese nivel está despertando ahora. Se siente en el cuerpo, en el pecho, en esa sensación suave que aparece cuando empiezas a perdonarte, aunque sea 1 milímetro. Quiero que cierres este viaje con una imagen. Imagina que estás frente a un espejo, pero no un espejo físico, un espejo consciente, uno que no refleja tu rostro, sino tu esencia, un espejo que te muestra no lo que fuiste, sino lo que estás listo para ser. Mírate ahí, con todas tus sombras, con todas tus luces, con todas las partes que te incomodan y todas las que te hacen sentir orgulloso. Todo junto, todo integrado. Esa es la verdadera sanación. No borrar, no negar, no corregir la historia como si nunca hubiera ocurrido, sino permitir que la historia sea el puente hacia una versión más auténtica de ti. Hoy comenzaste ese camino. Y aunque parezca sutil, aunque aún no lo comprendas por completo, hay una semilla que ya está germinando en tu interior. Una semilla de conciencia, de compasión, de verdad. Cuídala. Respírala. Permite que crezca a su ritmo. Porque cada vez que eliges entenderte en lugar de atacarte, cada vez que eliges observarte en lugar de culparte, le estás diciendo a tu alma: estoy listo para volver a mí. Gracias por recorrer este espacio. Gracias por tener el valor de mirar hacia adentro. Y gracias por permitir que este mensaje llegue a donde tenía que llegar. Nos encontramos en el próximo viaje. Hasta entonces, sé amable contigo. Suscríbete y dale like para más contenido.